Conta nas ondas 96. Porque das ondas 96 vamos passar de imediato à Casa da Cultura em Salvaterra de Miño, onde já estão naturalmente os nossos colegas do outro lado, com a música que vocês estão, sem dúvida alguma, a ouvir. Já fizemos o contacto, portanto, passamos de imediato até Salvaterra de Miño, desejando desde já buenos días para Salvaterra. Bo día, Monsoa e Condado. Encontrámonos na Casa da Cultura de Salvaterra nos 90.6 FM. Imos dar continuidade a Ponte nas Ondas, que comezou o ano pasado. A partir de agora, ata as 11 da noite, estaremos en antena. Imos estreitar os lazos de amizade entre ambas as dúas marxes do Miño. Para este maravilloso encontro están dispostos equipos técnicos e locutores escolares aquí, na Casa da Cultura de Salvaterra, que se van manter unidos durante todo o día con outros equipos de alumnos portugueses instalados na Radio Ecos da Raia, co fin de unir polas ondas as xentes de Monção e do Condado. E neste ano tamén os veciños de A Louriña e Paredes de Coura. Bo día, Ecos da Raia. Hola, colegas. Olá, amigas e amigos da Galiza. Está tudo preparado e disposto? Pois aqui, em Monção, estamos todos preparados para articular os programas dos centros de ensino. Deste lado encontram-se a C+S de Frías, a secundária de Monção e a secundária de Paredes de Coura. Hola, alumnos de Monção e Paredes de Coura. Benvidos a esta experiencia. Contamos coa vosa alegría e boa disposición. Nós estamos aquí todos dispostos a contribuír para esta excelente idea de irmandade que todos desexamos. Deste lado encóntranse o Colexio Público Fermín Boza Brey e o Colexio Público dos Remedios de Ponteareas. O Colexio Público de Alxén e o Colexio Público Infante Felipe de Salvaterra. O Colexio Público Altamira de Salceda. O Colexio Público Cruz Budiño, o Colexio Público Antonio Palacios e o Colexio Público Fernández López do Porriño. O Colexio Público Sanguiñeda de Mos. O Instituto de Bacharelato do Porriño. O IES de Ponteareas. Vamos a unir todas as nosas forzas e entusiasmo para levarvos unha programación variada. Escoitade ben, en directo e en casetes imos ter reportaxes, magasins, entrevistas, concursos, contos, radionovelas, dedicatorias e un debate. E está claro, música e humor. Isto promete. Vai ser fantástico. Vamos então divulgar alguns dos prémios que temos para ofrecer nos concursos. Livros, CDs, pins, canetas camisolas e moitas sorpresas. Como poden participar no programa tanto a xente dende a casa ou os alumnos dende as escolas? É muito simples. Para todos os ouvintes temos uma série de concursos. O primeiro é às 3h10, o concurso das adivinhas. Segue-se às 3h45 o concurso do submarino. Às 18h10, o concurso infantil, a magia do mundo infantil. E às 19h10, música brava para terras bravas. Passem o dia connosco. Sintonicem os 90.6 FM e colaborem connosco na Ponte nas Ondas. Ei, esquecédesvos dos grandes premios que sortearemos ao rematar a emisión de Ponte nas Ondas, entre todos os que chamedes e contestedes a pregunta deste ano. Tomade nota. Que sabes ti da outra beira do Miño? Podedes chamar os nosos teléfonos e contarnos calquera cousa que saibades e de calquera tema, cultural, musical, gastronómico. Anotade os números de teléfono para poder participar. Preparados? Aí van. 65 90 24, 659024 ou 65 90 25, 659025. Non o tedes? Non vos preocupedes que repetimos. 65 90 24, 659024 ou 65 90 25, 659025. E ollo, ollo que para os distintos concursos que haberá ao longo do día, o teléfono é outro, tomade nota, 65 85 55, 65 85 55. A ver, vai de novo. 65 85 55, 65 85 55. E os nossos números de telefone? Para responder à pergunta que sabes da outra beira do Minho, o número de telefone é 651 134 651 134. Voltamos a repetir, 651 134 651 134. Para participar nos restantes concursos, o telefone disponível é o 653 908 653 908. Ainda não está anotado o número de telefone? Cá vem ele outra vez. 653 908 653 908. Então, desde que foi inaugurada a ponte, têm-nos visitado muito. Já conhecem melhor o Miño? Claro, imos todos os xoves á feira de Monxón. Á feira? Non, eu vou de comellona, co que a min me gusta o bacallao e o frango. Só pensas en comer, dragón. E que me dis dos paseos que se poden dar polo tranquilo parque e o camping das Caldas? Ah, e o balneario do Pexo en Melgaço? Tes razón, ho, xa vedes que agora vos visitamos máis. Si, mas que tal se vamos entón dar inicio ao programa? Já sabem, contamos com a participação dos minhotos de ambos os lados e com todos os alunos das escolas para continuarmos a derrubar os obstáculos que ao longo da história se foram interpondo entre os dois povos. Moi ben, así se fala. Obrigado, colega. Seguimos con Ponte nas Ondas 96, para xa continuar co noso programa, o do Colexio Público Fermín Boza Brey. Bla, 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 sintonízanos xa!